Ini Wiro, tolong Kak Wiro. Ini sakit Wiro. Aduh. Nah gitu dong. Saya akan buka Iya. apabila Pak Kepala Kereta mau. Bapak kepala kereta siapa? Bapak Kereta, kereta. Bapak kepala apa sih? Kepala kereta. Kepala desa. Oh iya, Bapak Kepala Desa memberikan anaknya untuk dinikahkan dengan Ini gimana sih? Kenal? Lah. Dia lu ikat, kan dia lagi kita mau tawan, ikat. Sini Pak. Aku mau megang dulu, megang anakku dulu. Apa? Apa nggak boleh megang? Ya pegang deh. Sri. Aduh, Sri. Jangan ada ini. Ini jangan deket-deket tak kecolok. Terus, terus, terus. Sri. Kamu diapain, Sri? Aku disakitin, Bapak Kek. Disakiti. Sama siapa? Siapa yang nyakiti anakku? Hmm? Siapa yang nyakiti anakku? Saya nggak nyakitin anak bapak. Aku diikat, terus nyangkut-nyangkut. Anak bapak justru saya tahan. Oke, nggak apa-apa. Ini adalah pembalasan bapak ya, nak ya. Tenang aja, nak, tenang. Us. Cepet. Nih, ngape gue yang lu? Anu nyuruh ngiket katanya. Itu ikat bapaknya. Ini bapaknya dia. Lah iya, gue yang lu ikat aja. Nggak tahu, lu mau pulang. Apa nih? Jamblang lu ah. Gue yang Yang kalau matang jatuh di jalan nih belum. Nah, kalau ini kagak doyan. Pegang, pegang. Tenang, nak. Kamu harus sabar, nak. Tenang Pak, bapak bakal saya ikat. Demi anakku satu-satunya, Ya. ini perjuangan bapak, nak. Mati hari ini artinya apa? Mati besok artinya. Mending aku mati besok. Apa? Sini bapak. Loh, eh? Bapak tenang aja nggak sakit kok. Loh, eh? Belakangin tangannya. Bapak Kek. Ya. Kalau itu maksudmu nggak apa-apa. Oke. Nah, diam. Jadi ini memang satu. Eh, Os! Kamu ngapa gue yang keikat nih ah? Eh, lu nggak waras banget sih, Pi. Apa? Masa lu demennya sama pohon kan ini? Gue keikat nih. Lu kok bisa lu yang keiket, Nah, Pi? makanya bapaknya bawa mari. Ah, Hah? Ya, ah. Susah banget sih. bawa ambil. Tato, ceritanya gimana sih kok iket-iketan? Sini Pak. Bapak sini. Nih, bapak disuruh ke situ. Ntar dah, ntar dikasih tahu deh ceritain ya. Nih, Bawa tangannya sini. nih. Lo diam. Loh, kok sakit beneran? Iya kan namanya juga di. Loh, loh, eh. Bapak, Eh, eh, bapak nggak bisa diem apa sih ah? aduh, sakit nih, sakit. Ya bapak orang kalau bapak nggak bisa diem ini sakit. Aduh, gimana sih? Sakit nggak Pak? Sakit. Tenang, ntar diminyakin Aduh, dulu. lepasin dong. Lepasin dong. Apa Sri mau meluk bapaknya dulu? Bapak Kek. Bawa Us. Bawa. Cepat kita bawa. Kalau main muluk-muluk ntar kalau asmanya kamu gimana? Ayo Us. Duh, gimana ini? Nasib kayak begini. Said, Said. Said, Said. Loh, eh. Bro. Eh. Tolong dong. Wah kacau nih. Atau bagaimana? Kalau mau pipis ngadep sono. Tanyain kenapa Babe itu begitu gitu dong. Dulu ada cerita, gimana caranya ngebedain pohon depan sama belakangnya. Cara ngebedainnya di mana itu supir truk pipis, itu berarti belakangnya pohon. Sekarang bapak bikin aliran sendiri. Pohon di belakang, pipisnya ke depan. Saya nggak pipis, saya tuh diket, ngerti nggak? Diikat. Emangnya manggis? Ro, ro. Aduh gimana sih, Ro? Raro, raro, emang gua mau nawaro? Ya boleh kan saya ngomong ini sebagai tanda terima kasih. Untung ada Wiro. Ikut festival Jember nih. Bukan. Kan suka ada pakaian-pakaian yang... Ada, itu di Jember. Ya ini. Bukan. Ah. Ro. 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 Oh. Diikat. Ikat, Ro. Kamu kalau aku cerita kamu bakalan menangis, Ro. Emang ceritanya sedih apa? Dan mungkin setidak-tidaknya kamu kaget kalau saya harus bercerita. Ah, emangnya saya dapat buntut apa? Kamu gimana ini sakit? Ini Wiro, tolong Kak Wiro. Ini sakit Wiro. Aduh. Nah gitu dong. Saya akan buka. Iya. Apabila Pak Kepala Kereta mau. Bapak Kepala Kereta siapa? Bapak. Kereta. Bapak Kepala apa sih? Kepala kereta. Kepala desa. Oh iya, Bapak Kepala Desa memberikan anaknya untuk dinikahkan dengan saya. Baru saya buka. Serius? Asalkan kamu nolong aku, jangankan anaknya, ibunya kamu ambil sekalian gak apa-apa. Pak, ibunya udah tinggal sum-sumnya doang. Kamu jangan ngeremehin orang tua, dia tuh berjasa sama saya. Ini ibarat kata, mau begini. Sudah, kamu mau apain anakku, kamu ambil. Ah, kalau memang dia mau menikah dengan saya akan buka. Itu kunci Inggris jatuh. Oke? Iya. Setuju? Kamu, Sri, tak serahin kamu asalkan kamu mau nolong bapak ngelepasin ini. Setuju, deal? Setuju. Oke, goodbye now. Ro, Wiro. Loh, Wiro. Wiro ini loh gimana sih? Wiro. Aduh, bete deh. Aku kesel. Aku boleh cerita nggak? Hah, udah berapa lama si Faju jomblo? Hah, selalu nggak ada yang nemenin. Kemarin punya pacar. Adalah 5. Abis pelukan mati semua. Gimana kalau aku buang ini? Kalau yang ngambil perempuan aku jadiin saudara deh. Tapi kalau yang ngambil laki-laki aku jadiin pacar aku. Kita coba ya. Aku berdoa dulu ya. Amin. Kenapa yang datang Dora the Explorer? Aduh, jangan diambil. Tua-tua keladi. Jangan diambil. Ah, kali aja laku dijual ya. Ambil aja deh ah. Ya. Aduh. Kenapa?